السلام عليكم الإخوان. اليوم جيناكم في فيديو جديد، البارتي الثاني ديال الميتي فورماسيون اللي غنشوفو فيها البعض من الأسئلة المتعلقة بلو ميتي ديال ان جيستيونير. نبداو بالسؤال الأول اللي فيه دي ديفينيسيون. عندنا ديفينير لي تيرم سويفونت. عندنا كومبيتونس اللي هي الكفاءة. Elle est définie comme étant la capacité de réaliser les tâches d'une fonction de travail. هي كتعرف باللي هي لا كاباسيتي او القدره باش تأدي واحد لو ترافاي. لو تيرم الثاني عندنا فيه poste de travail. Il s'agit d'un lieu d'intervention où des moyens matériels sont mis à la disposition d'un agent pour accomplir une tâche donnée. هو واحد المكان اللي متوفره فيه واحد الموارد الماديه اللي كتاح لداك لو سالاريي ولا هداك لو جيستيونير باش يأدي المهمه ديالو. عندنا عاوتاني لو تيرم تالت tâche. Ensemble des opérations professionnelles à réaliser pour atteindre une compétence. لا tâche هي المهمه. هي مجموع العمليات المهنية اللي خاصها الدار باش نوصلوا لواحد الكفاءة. عاوتاني عندنا l'aptitude. هي c'est la capacité spécifique à un individu d'acquérir les connaissances et les compétences requises pour une fonction. هي القدرة ديال واحد الفرد باش يكتسب مجموعة من المعارف والمهارات اللي كتخص واحد لو ترافاي معين. نرجع l'habilité. نسيت ما قلتهاش. c'est la capacité de reproduire un comportement avec efficacité. l'habilité هي القدرة. ندوزو l'attitude le terme الاخر. c'est la possibilité d'agir aux situations. اللي كيعني هي القدرة على تصرف واحد الموقف معين. ندوزو للسؤال الثاني اللي فيه الفرق بين لو سافوار و لو سافوار فير. لو سافوار فير و لو سافوار اتر. نبداو بعدا بالتعريف ديال لو سافوار. Il englobe les compétences et les connaissances d'un métier. هي المعرفة. لو سافوار هي المعرفة حد ذاتها زعما. لو سافوار هي المعرفة. كتضمن مجموعة من المعارف. دابا كنشرح لا ديفينيسيون. كتضمن مجموعة من المعارف والمهارات ديال واحد لو ميتي. فهاد نعطي امثله ديال لو سافوار بحال compétence en comptabilité générale, compétence en fiscalité des entreprises, compétence en communication. ندوزو عاوتاني لو سافوار فير اللي كتعني الخبره. c'est la capacité d'un agent de mettre en pratique ses connaissances. هي القدره ديال واحد لو سالاريي باش يأدي واحد لو ترافاي. نعطو أمثلة فيه تهوى. Il établit les factures et les déclarations fiscales. Il enregistre les opérations de fin d'exercice. Il établit les déclarations sociales. Ou ندوزو le savoir-être. Un gestionnaire doit être capable de s'adapter, d'anticiper avec fiabilité et efficacité. يعني خاص le gestionnaire يكون قادر باش يتأقلم في داك لو بوست اللي هو فيه. ندوزو بالنسبة لو اس جي زعما لو جيستيونير. est amené à travailler avec plusieurs personnes. Dans ce cas, il doit avoir la capacité comportementale d'écouter, de négocier et de s'intégrer dans le groupe. يعني هذاك لو جيستيونير كيخدم مع بزاف ديال الناس خاصو يكون عنده القدرة باش يتصنت ليهم ويتفاوض معاهم ويندمج معاهم في الجروب. ندوزو للسؤال الثالث اللي فيه la démarche pédagogique de votre formation.
يعني شنو هو النهج ديال التدريس اللي كنتبعو خلال لا فورماسيون. Il s'agit d'une formation modulaire à caractère professionnel. La formation est constituée à un ensemble de modules couvrant l'ensemble des compétences du métier. ندوزو للسؤال الرابع اللي فيه décrire le métier ديال ان تي اس جي ان جيستيونير. يعني اش قدر يدير ان جيستيونير. Le TSGE intervient dans le domaine traitement de la comptabilité générale, gestion comptable et financière, établissement des déclarations fiscales et sociales, établir des commentaires pour la situation de l'entreprise. والسؤال الآخر هو quel est le profil ديال un TSGE. Le profil ديال le TSGE هو le savoir ou le savoir-faire ou le savoir-être. هما اللي شفناهم في السؤال الثاني. هما هادو. دونك كنشكركم على المشاهدة ديالكم الفيديو. الى عجبتكم الفيديو ديروا لايك وسبسكرايب وبارطاجيوه مع صحابكم. شكرا.